Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. Kanał Iwonna Teresa przedstawia. Święta Rita z Kaszi. Wdowa, wspomożycielka w sytuacjach bez wyjścia. Czyta Iwonna Teresa. Święta Rita urodziła się we Włoszech w roku około 1360. Dziewczę od lat marzyło, aby poświęcić się na wyłączną służbę Bożą. Poszła jednak za wolą rodziców i wyszła za mąż. Odbiło się to na niej bardzo boleśnie. Młodzieniec okazał się dla swojej młodej małżonki brutalem. Ryta stała się ofiarą jego tyranii, a jednak święta znosiła swój los z anielską cierpliwością. Ileż jednak ją to kosztowało, ile wylała łez. W jednym tylko była nieustępliwa, w pełnieniu swoich obowiązków chrześcijańskich, którym była tym wierniejsza, im więcej je mąż jej lekceważył. Do tego bolesnego, codziennego krzyża dołączył się drugi. Śmierć ukochanych rodziców. Po 20 latach małżeństwa mąż jej zginął pchnięty nożem. Przed śmiercią okazał skruchę, co było niewątpliwie wynikiem modlitw jego świętej żony. Panował wówczas we Włoszech zwyczaj, że syn miał obowiązek pomszczenia śmierci ojca. Ten obowiązek uznali za święty synowie Ryty. Daremnie matka ich błagała, by zaniechali zemsty. Szukali tylko okazji, by ją wywrzeć na mordercy ojca. Wtedy Ryta zdobywa się na bohaterski czyn. Błaga Boga, by w tej sytuacji raczej zabrał jej dzieci z tego świata, niż by się miały splamić zbrodnią zabójstwa. Została wysłuchana, gdyż szalejąca epidemia zabrała obu bliźniaków z tego świata. Teraz już wolna wstąpiła do augustianek, które miały swój klasztor w Kaszia. Ponieważ była analfabetką, została przyjęta do sióstr konwersek, które były przeznaczone do codziennej posługi w klasztorze i pełniły podobną rolę co bracia w zakonach męskich. Z całą radością, z miłości dla niebieskiego oblubieńca spełniała najniższe w klasztorze posługi. Obrączkę zakonną, która symbolizowała jej mistyczne zaślubiny z Jezusem, często w ciągu dnia i nocy całowała z miłością. Miała szczególne nabożeństwo do Bożej męki. Widziano ją nieraz, jak leżała krzyżem zalana łzami. Kiedy pewnego dnia kaznodzieja miał kazanie o męce pańskiej, prosiła gorąco swego boskiego oblubieńca, by jej dał zakosztować mąk. Mówiła: pozwól mi cierpieć jak Ty, boski Zbawco. Wtedy z korony ukrzyżowanego spadł, raniąc ją w czoło. Głęboka rana nie chciała się zagoić, aż do śmierci, co sprawiało świętej wiele cierpień. Kiedy niebieski oblubieniec znalazł gotową swoją oblubienicę na niebieskie gody, zabrał ją z ziemi 22 maja 1447 roku. Sława świętości jej zaczęła ściągać do jej grobu wielu pielgrzymów. Za życia nie umiała niczego odmówić boskiemu oblubieńcowi. Dlatego on również nie umiał jej odmówić niczego po jej śmierci. Przy grobie świętej Ryty działy się nadzwyczajne rzeczy, które sławą napełniły klasztor i do dnia dzisiejszego ściągają tłumy.
Ciało świętej Ryty po dzień dzisiejszy zostało nienaruszone. Kiedy umieszczono je w cyprysowej trumnie, po kilku latach wybuchł w kościele gwałtowny pożar. Mimo, że spalił się kościół, trumna pozostała nietknięta. Zaczęły się mnożyć wizerunki i modlitwy do służebnicy Bożej. Papież Urban VIII w roku 1628 zatwierdził jej kult. Jednak jej uroczysta kanonizacja odbyła się dopiero w roku 1900. Dokonał jej papież Leon XIII, nazywając świętą Rytę drogocenną perłą Umbrii. Święta Ryta, jak powiedziałam na początku, jest patronką w sytuacjach bez wyjścia. Dlatego chciałabym prosić o wspólną modlitwę, o wstawiennictwo tej świętej w trudnych sprawach naszego Kościoła Świętego, naszej Ojczyzny, naszych parafii i naszych własnych. Prośmy o ratowanie dusz kapłańskich i najbardziej zatwardziałych grzeszników, żeby wszyscy ludzie, konając, byli zbawieni. Będziemy modlić się litanią do świętej Ryty. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Święty Augustynie, módl się za nami. Święta Moniko, módl się za nami. Święta Ryto, módl się za nami. Orędowniczko w sytuacjach beznadziejnych, módl się za nami. Pocieszycielko zasmuconych, módl się za nami. Obrono i ucieczko opuszczonych, módl się za nami. Wierna orędowniczko we wszystkich potrzebach, módl się za nami. Przykładzie łagodności i pokory, módl się za nami. Wzorze posłuszeństwa i wyrzeczenia, módl się za nami. Wzorze cierpliwości i oddania się Bogu, módl się za nami. Ozdobo zakonu augustyńskiego, módl się za nami. Różo miłości, módl się za nami. Miłośnico Jezusa ukrzyżowanego, módl się za nami. Oblubienico Jezusa cierpiącego, módl się za nami. Święta Ryto, cierniem z korony Chrystusa zraniona, módl się za nami. Święta Ryto, raną na czole ozdobiona, módl się za nami. Święta Ryto, pełna ufności w opatrzność Bożą, módl się za nami. Święta Ryto, w pełni Bogu poświęcona, módl się za nami. Święta Ryto, potężna orędowniczko u Jezusa, módl się za nami. Święta Ryto, cudami przez Boga wsławiona, módl się za nami. Święta Ryto, zawsze przez Boga wysłuchana, módl się za nami. Abyśmy wyrzekli się miłości własnej, uproś nam, Święta Ryto. Abyśmy ćwiczyli się w pokorze, uproś nam, Święta Ryto. Abyśmy nasz krzyż cierpliwie nieśli, uproś nam, Święta Ryto. Abyśmy Boga ponad wszystko kochali, uproś nam, Święta Ryto. Abyśmy Jego wolę zawsze wypełniali, uproś nam, Święta Ryto. Abyśmy naszym winowajcom chętnie wybaczali, uproś nam, Święta Ryto. Abyśmy bliźnich jak samych siebie kochali, uproś nam, Święta Ryto. Abyśmy Twoje cnoty naśladowali,
Uproś nam, święta Ryto. We wszystkich prośbach wspomagaj nas, święta Ryto. We wszystkich niebezpieczeństwach wspomagaj nas, święta Ryto. We wszystkich potrzebach i uciskach wspomagaj nas, święta Ryto. W każdym smutku i przeciwności wspomagaj nas, święta Ryto. W krzyżu i cierpieniu wspomagaj nas, święta Ryto. W godzinie śmierci wspomagaj nas, święta Ryto. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Ryto, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Ojcze niebieski, Ty dałeś świętej Rycie udział w męce Chrystusa. Udziel nam łaski i siły do znoszenia naszych cierpień, abyśmy mogli głębiej uczestniczyć w misterium paschalnym Twego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.